Dann ass et och esou, datt bei eis, well mer jo keen Afloss op den Ordre du jour hunn, datt u sech d'Majoritéitsparteien Saachen, déi si net arrangéieren, kënne vum Ordre du jour ausschléissen. Saachen, déi hinnen net ginn, kommen einfach net op den Ordre du jour, souguer wa se am Prinzip akzeptéiert sinn. Ech wëll hei eng Interpellatioun hei zitéieren, déi de Kolleg Gast Gibéryen gemaach huet iwwert d'Rettungsdéngschter am Jor 2006, lo si mer 2010, an déi ass einfach net op den Ordre du jour gesat ginn. Vun 2006 bis 2010, 4 Jor net op den Ordre du jour, well et de Ministeren oder ween och ëmmer oder de Majoritéitsparteien net an de Krom passt. Dat ass natierlech net enger Demokratie würdeg, wann eng Interpellatioun iwwer eng wichteg Fro, an d'Rettungsdéngschter sinn eng wichteg Fro, net nëmmen hei am Land, iwwerall, wann esou eppes ugefrot gëtt vun engem Deputéierten, ass et an eis, an eisen Aen selbstverständlech, dat dat kuerzfristeg op den Ordre du jour kënnt an net 4 Jor net op den Ordre du jour kënnt. Aner Beispiller, kuckt elo d'Fra, déi mer, déi, déi Saach, déi mer de Mëtten diskutéieren, d'Gëlle Fra, dat wor virun e puer Wochen aktuell, et ass nach ëmmer aktuell, et ass, et ass eng Fro, déi aktuell bleift. Mee wou se akut war, do wor keng ëffentlech Sëtzung vun der Chamber. Ech hunn du gefrot, datt den Här Juncker soll Erklärunge ginn. Den Här Juncker, dee léisst sech vertrieden bei där Debatt de Mëtteg, e kënnt emol net selwer. An déi Zäit, wou doriwwer hätt missen diskutéiert ginn, wou d'Chamber hätt vläicht nach kënnen eng Meenung zu där Fro ausdrécken, do wor einfach keng ëffentlech Sëtzung. An, oder kuckt déi aner Fro, déi déi muer op den Ordre du jour kënnt, déi Fro vun der Fermeture vun den Ambassaden hei zu Lëtzebuerg, vun auslänneschen Ambassaden zu Lëtzebuerg. Dee Problem huet sech an anere Länner och gestallt, an Irland. Mee an Irland ass banne 24 Stonnen am Parlament doriwwer diskutéiert ginn. Banne 24 Stonnen! An hei dauert dat wochelaang. An nach hu mer missen, d'lescht Woch huet de Gast Gibéryen als Chef vun eisem Grupp an der Chamber nach protestéiert, soss wär et vläicht nach net op den Ordre du jour komm, obschonn dat u sech wichteg Froe si fir e Land an obschonn verschiddener vun deenen souguer en aktuelle Charakter hunn, kënnt et einfach net op den Ordre du jour. Dat ass natierlech och net konform zu iergendengem demokratesche Prinzip. Iwwert d'Riedzäite wäert ech och nach nach eng Kéier méi genau agoen, mee mir notéieren och, dat d'Parteien souguer bei Klengegkeeten oder wat fir Klengegkeeten ausgesäit, verschidde behandelt ginn. Mir kréien zum Beispill net déi selwecht Invitatiounen wéi d'Fraktiounen. Et freet ee sech wierklech firwat. Eng Neijooschreceptioun vun der Chamber, dat ass jo elo kee grousse politeschen Evenement, mee fir d'Neijooschreceptioun vun der Chamber invitéiert de Parlamentspresident d'Fraktiounscheffen, déi aner Parteien ginn net invitéiert op eng Neijooschreceptioun. Fir Neijoosch Gréiss kënnen de Wënsch auszedrécken um Site vun der Chamber TV, Chamber TV, do huet dunn d'Parteien, déi Fraktioune stelle méi Plaz op der Säit wéi d'Sensibilité politique, wéi de Leit en neit Jor ze wënschen. Dat ass, dat huet zum Deel surrealistesch Zich hëlt dat Ganzt un. Wann en Iessen ass fir en auslänneschen Invité, wéi elo d'Madame Merkel, déi hei op Besuch war, ginn d'Fraktiounscheffen op d'Iesse geruff an déi aner politesch Parteien net. Et freet ee sech, op Grond vu wéi enger sophistiquéierter Iwwerleeung esou Ënnerscheeder kënne justifiéiert ginn. Eis fält op jidde Fall keng an. Fir eis ass et Grondprinzip vun der Demokratie, datt déi Parteien, déi am Parlament vertruede sinn, sollen op deem Plang an op aneren d'selwecht behandelt ginn.